2021 hk'awꞈ, meˍ ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ geh laˬ leh, Nawˬ chi beuꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai-oˆ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha na yuˬ ve bon lawˬ hkawˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ jaw ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a-aw laˇ? A shu yawˇ awˬ to na nyi, G'uiˬsha geh ngaˬ bon lawˬ ve g'a-aw laˇ? Chaw maˇ chaweh G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ, awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ leh, G'uiˬsha maˇ na yuˬ leh maˇ ga laˇ ve awˬ bon, awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'o G'uiˬsha hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 hk'aw nyi htaˇ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Aˍhaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ ca k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'e mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laiˬ ve k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laiˬ ve nyi shehˆ hk'awꞈ hpaˆ. Yaꞈ hk'aˇ, 18:1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Ngaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Aˍhaˆ htaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'ai tcuh leh Eˇliˇyaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ ve awˬ lawn. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh te leh Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo eˍ naꞈ leh awˬ leh meuˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, bon lawˬ k'o G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh bon lawˬ. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn peu G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ a ve, chi pa taw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ tehꞈ, Aˍhaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-a htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ-oˬ ve. A shu pa taw le, G'uiˬsha pa taw. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve chi a shu pa taw le, G'uiˬsha pa taw, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ a leh lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ k'aw tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ geh k'awꞈ la leh, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ a tehꞈ te ve na yawˇ Iˉsawˇ htaꞈ kawˆ ve chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, a poˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ ngaˬ pa Iˉcaˆ htaꞈ nawˬ k'oˆ piˇ taˍ ve nawˬ ve ka tiꞈ ngaˬ htaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shehˇ shiˍ hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, ngaˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, ngaˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ ngaˬ tiˇ pehˍ laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ g'a ve chi pa taw nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e le ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve, Iˉsawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ cawˇ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, tiˇ pehˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve a caˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve ka tiꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ k'oˆ a ve ka tiꞈ cawˬ ve pa taw, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a mehˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a leh bon lawˬ. G'uiˬsha vuiˇ miˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o k'oˆ ve G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ awˬ pon ngaˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, ngaˬ maˇ ca ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ, venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 36 te leh 40 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ chi k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 450 g'aˇ htaꞈ kuˬ teh leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh ve. Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu bon lawˬ tcuh ve, teˇ sha g'uˇ lawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ, maˇ yaꞈ la mawˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha zuhꞈ meuˉ k'a chehˇ ve hkawˇ ha k'awꞈ lawˬ sheˍ k'oˆ ve peuˬ. Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-e te leh, bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ maˇ ce laˇ. Eˇliˇyaꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui yuˬ leh tuˉ tanˇ kuiˬ kawˍ ve, k'awꞈ hk'oˆ iˉ kaˆ k'awꞈ ngeuˍ pfuhˍ tcuh ve, awˬ jaˇ k'awꞈ g'uiˬ hk'aˇ k'awꞈ duˇ shawˍ leh iˉ kaˆ k'awꞈ teuˇ tcuh ve, iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ pfuhˍ leh Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh, iˉ kaˆ nehˆ-a ve hk'a peu-eˬ toꞈ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-aw ve pa taw yoˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 59 ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ leh nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve law. Ca taw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ hpehˇ te leh bon lawˬ ve k'o, a shu lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw leh yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ, dawˇ hpfuhˆ tuˬ k'oˆ sheˍ htaˇ bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ lehˬ miˬ chaˇ lo paˉ ehˍ boˆ taˍ ve leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ehˍ boˆ a leh bon lawˬ ve, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ k'oˆ chaw, yawˇ nyi ma nehˉ leh taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 10 awˬ tehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ma nehˉ leh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ lehˬ 18, 10, 13 awˬ hk'aw nyi htaˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw leh chiˇ mvuh ve hk'aw lo yaw ve bon lawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ kehˉ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ k'o, nyi ma nehˬ leh taˍ leh bon lawˬ k'o, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha na yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ bon lawˬ peuˬ k'o, bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ la laˇ maˇ hpehꞈ la laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 42 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ hk'a ca nyi ce, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ ve ca k'awꞈ nyi teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'oˆ ve, suhˍ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ a leh ca k'awꞈ nyi tcuh ve aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo laꞈ taw k'aw hk'e ve mawˬ diˬ ehˉ mawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ leh aˬ ha ca k'oˆ piˇ, ha k'oꞈ e lo k'oˆ piˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Eˇliˇyaꞈ yawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh boˆ a leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ ehˍ lawˬ leh peuˬ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ lawˬ leh ca nyi tcuh ve, nyiˇ pawˆ lawˬ leh ca nyi tcuh ve, hkawꞈ pawˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ boˆ a leh lawˬ leh ca nyi tcuh ve. K'oˆ gaˇ ve, bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ laˇ-oˬ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ laˇ k'oˆ ve chi hk'a leh chaꞈ nyi ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te leh lawˇ nyi ve bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ tuˬ awˬ pon, Meˍsoˉpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ pon nawˬ fuiˍ teh taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve law k'o, yawˇ laˬ k'o ngaˬ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ a k'o, ngaˬ iˉ kaˆ taw laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ve kaꞈ laꞈ oˇ htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ taw a tehꞈ k'oˆ piˇ tcuh k'oˆ ve. Yawˇ naˍ bawˍ paˉ lo taꞈ iˉ mui a teˇ hkui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve, ngaˬ iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ-oˬ neˬ k'oˆ ve. Hehꞈ k'oˆ leh iˉ kaˆ dawˬ k'oˆ leh piˇ laˇ ve hk'e, nawˬ ve kaꞈ laꞈ oˇ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ k'awꞈ taw piˇ shaˍ k'oˆ leh Reˍbeˆkaˍ chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ ve kaꞈ laꞈ oˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ nyiˇ taw k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh g'aꞈ nyi a leh g'aꞈ chaˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi k'o bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ piˇ ve chi hpaˇ chi ma naˬ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gu na piˇ-oˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi teˇ shiˉ awˬ kaˍ awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ aˉ k'aw maˇ chehˇ tawˆ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai cawˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ shinˉ nyi htaˇ shinˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ leh G'uiˬsha-oˬ, chi baˇ chi ma naˬ chehˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gu na piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ htaˇ, ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ daꞈ ve htaꞈ ma pa taw le. Yawˇ bon lawˬ ve chi hpaˇ chaw suh leh aˉ nyi duˇ tuˬ ve duˇ tuˬ htaˇ shaˍ laꞈ maˇ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ laˇ-oˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Naˬ ve chaw k'o hkehˇ laˇ-oˬ laˇ daꞈ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaꞈ nyi chehˇ tuˬ chi loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Eˇliˇyaꞈ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve tawˇ yaw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve Eˇliˇyaꞈ hk'e le G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh bon lawˬ. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nehˉ leh te boˆ taˍ leh bon lawˬ. Bon lawˬ peuˬ ve k'o kaꞈ G'uiˬsha te laˇ laˇ maˇ te laˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve chi hk'a leh k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui G'uiˬsha na yuˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ tuˬ hkawˇ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw gaˇ hk'e yaw, k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ, heuˆ gaˇ ve hk'e lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˇ te law. Nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ shawˍ nyi k'o, nawˬ hk'a dehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve law. Nawˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ htaˇ nawˬ na yuˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ nawˬ geh lo jiˆ laˬ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tcuh leh bon lawˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi k'oˆ guiˇ yaw guiˇ te guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a yiˉ taˍ leh lawˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ le le G'uiˬsha na yuˬ leh te laˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, kanˉ te tuˬ ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kanˉ te chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ taˍ hkawˉ taˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.